Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agini di ɣur-i, ass-agini tebɛet-iyi-d ad nxedmet, ad twalim amek xeddmeɣ čekčuka. Dagini ṭṭfeɣ lebṣel, gezmeɣ-t yerkulli, akken ad twalim. Dagini rniɣ ṭṭfeɣ batenǧal, batenǧal, diɣen takit gezmeɣ-t yerkulli d amecṭuḥ akkagi, ḍeqqreɣ-t diɣen takit iqla. Mi d-iḥḍer iqla bya winna, ad s-rnuɣ diɣen takit ifelfel. Akka la tettwalim. D aḍeggar kan, kullec d aḍeggar, yerna d lqut unebdu, d lqut axfifan. Dagini imir mi d-iḥḍer xedmeɣ ifelfel-ihin ad t-ǧǧeɣ bya, bien sûr ad yeww. Gezmeɣ diɣ ṭumaṭic, rniɣ-as tlata akkagi ticcert, ciṭṭuḥ, yal yiwen amek iḥemmel. Dagini acu s-xedmeɣ? Xedmeɣ-as lmelḥ. Ur sexdimeɣ acemmek nniḍen. Ǧǧiɣ-t ixdem. Dagini qliɣ lbaṭaṭa. Qliɣ lbaṭaṭa, walim amek i tt-gezmeɣ, yal yiwen ad tt-igzem akken yebɣa. Rniɣ-as, xedmeɣ-as snat tmellalin, dagi diɣ timellalin, nekk arraw-iw ur ḥemmlen ara aṭas n tmellalin, walit-tt amek i d-iffeɣ, ma nniɣ-awen itteffeɣ-d d ttewḥid, itteffeɣ-d d ttewḥid. Tanemmirt-nwen s tussda.